70 ปีตะเหมียวมิงลาပါခင်ဗျာဒီတစ်ပတ်တော့ကျွန်တော်တို့ကျန်းမာရေးစနစ်ပြုပြင်ပြောင်းလဲရေးမှာအဓိကเนาะအခရာကြတဲ့မိသားစုကျန်းမာရေးဆေးပညာပေါ့เนาะမိသားစုဆေးပညာလို့ခေါ်တယ် family medicine ဆိုတဲ့ဘာသာရပ်ကဘယ်လောက်အထိကျွန်တော်တို့ဒီနိုင်ငံတကာနိုင်ငံရဲ့ကျန်းမာရေးစနစ်တိုးတက်စေတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်ဆွေးနွေးတင်ဆက်มาဖြစ်ပါတယ်ပမာနိုင်ငံမှာအများသိကြတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်ကျန်းမာရေးစနစ်ကြီးဟာကမ္ဘာမှာကျွန်တော်ရှင်လိုက်လို့ရှင် 190တန်းနိုင်ငံမှာ190ချိတ်ပြီးတော့နောက်ဆုံးအဆင့်ရတယ်အခုကျွန်တော်တို့ပြန်လည်ပြီးတော့ဦးမော်လာဖို့ကျွန်တော်စူးစမ်းနေတယ်။ကျမကြီးဝန်ကြီးဌာနကလည်းဒီစနစ်ကြီးကိုပြုပြင်မယ်ပေါ့နော်။အဲ့တော့လူတွေရဲ့အဓိကဘာဖြစ်လို့ဆိုလူတွေကျမကြီးရဲ့ဈေးတွေတိတ်ကြီးတယ်။လူတွေကကိုယ်ကတော့အထုပ်ကူတွေနဲ့ပြဖို့အတွက်ကငွေကြီးတွေမတတ်နိုင်ဘူး။ဆေးရုံတွေကိုတွားပြီးတော့မတတ်နိုင်ဘူး။
အထုကုတွေစီမှာသွားပြီးပြုံတိုးနေကြလည်းမလို့တော့အဲ့တို့ကြောင့်ဘယ်ဟာအရေးကြီးလာလဲဆိုတော့အခြေခံကျန်းမာရေးဆောင်ရှောက်မှုကိုဥဆောင်မှုပေးနေတဲ့အဓိကပေးနေတဲ့ GP ဆရာဝန်လေး primary care physician ပေါ့ primary care provider လို့ပဲခေါ်ခေါ်ပေါ့နော်အခြေခံကျန်းမာရေးဆောင်ရှောက်မှုပေးတဲ့ဆရာဝန်လေးဒါအပြင်ကျွန်တော်တို့တာဖတ်ကိုနာတော့တာဖတ်ဆရာမတွေနော်ဟိုကြီးလက်တွေပြီးသွားနေရတာအဲ့လိုလူတွေကိုကျွန်တော်ပြန်လဲပြီးတော့စီယုံပြီးတော့စနစ်တစ်ခုတည်ထောင်ရမယ်အဲ့ဒီစနစ်တည်ထောင်တာကိုကျွန်တော်ကဗာလဲဆိုလို့ရှိရင်အခြေခံကျန်းမာရေးဆောင်ရှောက်မှုမြင့်တင်တဲ့လုပ်ငန်းပြန်လုပ်ရမယ်စီယုံတွေဘလောက်ပဲတိုးချဲ့တိုးချဲ့ဆိုအထုကုဆောင်နေဘလောက်ပဲမွေးထုတ်မွေးထုတ်ခုနပြောတဲ့ကြေးလက်နဲ့အများပြည်သူတွေကအဲ့ဒီလူတွေစီကိုမရောက်နိုင်ဘူးဆိုရင်တော့ကျမရဲ့စနစ်ကနှိမ့်ချနေဦးမှာပဲအဲ့ဒါတွေရောက်ဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်ကပြင်ပမှာရောက်နေတဲ့သူတို့ခေါ်တဲ့ပြင်ပဆောင်အောင်များအထူးယောဂကုဆောင်အောင်များလို့လည်းဒီမှာသုံးတယ် GP ဆောင်လို့လည်းသုံးတယ်ဒီဆောင်လို့ကျွန်တော်အသုံးချရတော့မယ်အမှန်နိုင်ငံဆောင်4000ကျော်မှာအစိုးရဝန်ထမ်းလုပ်နေတဲ့ဆောင်တွေက1000ပတ်ဝန်းကျင်ပဲရှိတယ်တန်တာတွေအပြင်မှာရောက်နေကြတာအပြင်ပဆေးရုံတွေမှာပြီးတော့မှပြင်ပကျွန်တော်တို့ဒီဟိုလူမှုအဖွဲ့အစည်းတွေမှာနောက်ကလည်း NGO တွေမှာနောက်ကပြင်ပဆေးကန်းဖွင့်တာပေါ့ပြင်ပဆေးကန်းဖွင့်တဲ့ဆရာဝန်ကြီးပဲတနိုင်ငံလုံးမှတ်လိုက်မယ်ဆိုတော့18000လောက်ရှိမယ်အဲဒီဆရာဝန်တွေဟာပြည်သူ့ကျန်းမာရေးဆောင်ရှောက်မှုတွေမှာမပါဘဲနဲ့လွတ်နေတယ်အခုတော့ကျွန်တော်တို့က Universal Health Coverage လို့ခေါ်တဲ့ UHC ပေါ့နော်ကျွန်တော်အမျိုးသားကျန်းမာရေးစီမံကိန်းပြန်ဆွဲတဲ့အခါမှာလူတိုင်းလူတိုင်းကျန်းမာရေးဆောင်ရွက်ဖို့ GP တွေရဲ့အခခဏာသိအရေးကြီးပါတယ်ဆိုပြီးတော့တို့ကမန်နိုင်တဲ့အနေနဲ့ထည့်လာပြီအဲ့တော့ဒီ GP တွေကိုကျွန်တော်ကအရေးချင်းမြင့်တင်ပေးဖို့တော့လိုတာပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုတုန်းကဈေးကြောင်းကနေအွန်လိုင်း MBBS ပေါ့နော်ကြောင်းနေခွဲတင်လိုက်ရတယ်အလုပ်တင်တစ်နှစ်ဆင်းလိုက်ရတယ်ပြီးတော့မှတို့ကတန်းပြီးတော့အစိုးရအလုပ်ကတစ်နှစ်မှ200 300ပဲခေါ်တဲ့အချိန်မှာတစ်နှစ်မွေးထုတ်နေတာ900နောက်ပိုင်းမှာတစ်နှစ်ကို2000လောက်မွေးထုတ်နေတဲ့ဆရာအောင်မွေးထုတ်နေတဲ့အချိန်မှာခန့်နိုင်တဲ့ဆရာအောင်က1000မရှိဘူးနော်900မရှိဘူးအဲ့လိုကာလဆိုတော့အပြင်ကိုကုန်ရောက်ကုန်ကြတယ်အဲ့ဒီလူတွေကစေကံဖွင့်တဲ့လူတွေလည်းရှိတယ် NGO လုပ်တဲ့လူတွေရှိတယ်ချို့လည်းနိုင်ငံခြားထွက်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်တဲ့လူတွေရှိတယ်အဲ့တော့ဒီတော့အများစုကအပြင်မှာလှုပ်ရှားနေကြရတယ်စေကံလေးတွေကိုယ်တိုင်ဖွင့်ရတယ်အဲ့ဒီစေကံဘယ်လိုဖွင့်ရမလဲဆိုတော့ဘာသာရပ်ကိုကျွန်တော်စေသက်ကတော့မတင်ကြားခဲ့ရဘူးနော်ဘာစေသက်ကတော့မတင်ကြားရတာဘာလဲဆိုအဓိကစေပညာဆိုတော့တကူလုံးကိုကျွန်တော်တို့နေရာအပိုင်းပိုင်းပိုင်းသင်ရတဲ့ဘာသာရပ်ပေါ့ဗျာအဲ့တော့အဓိကနေမှာကျွန်တော်ခွတ်စိတ်ကူပညာပြီးတော့မှခလေးကျမ်းမာရေးပညာပြီးတော့မှသာဖွားမိရပညာဒီဘာသာရပ်ကြီး၄ခုဆေးရုံမှာပဲကျွန်တော်တို့ကသင်ခဲ့ရတယ်။ဆေးရုံမှာပဲသင်ပြီးတော့အလုပ်သင်ဆင်းတော့လဲဆေးရုံမှာပဲဆင်းရတယ်။အဲ့တော့ဆေးရုံကလူလာတွေနဲ့ပြင်ပလူလာတွေကမတူဘူး။အဲ့တော့အဲ့လူဆေးရုံမှာအလုပ်မပေးနိုင်တော့ဆေးရုံကိုပြောင်းဝင်လို့မရဘူး။ပြောင်းဝင်ရဆေးကန်းဖွင့်တယ်ဆေးကန်းဖွင့်တဲ့ပညာရကျွန်တော်တို့မှာမရှိဘူး။ဆေးကန်းဘယ်လိုဖွင့်ရလဲဆေးကန်းမှာဘာပစ္စည်းတွေထားရလဲ။နော်။ဆေးကန်းမှာလူနာကိုစမ်းတတ်တာနဲ့ဆေးရုံမှာစမ်းတတ်တာနဲ့မတူဘူး။အဲ့တော့ဆေးရုံမှာလူနာနဲ့ဆေးအောင်ထိတွေ့ခြင်းက10မိနစ်15မိနစ်အတွင်းမှာယောဂါကိုနာမည်တက်မယ်။နော်ယောဂါကိုကျွန်တော်တို့ကုနာကုသမယ်နောက်ထပ်ကျွန်တော်ရှေ့ပလန်ကိုဆွဲမယ်ပေါ့ဘာလို့ကုသမယ်ကြောင့်မိသားစုအရေးကိုကျွန်တော်တင်ပြအဲ့လိုပညာရည်တွေကျွန်တော်မသင်ခဲ့ရအောင်အဲ့တော့မသင်ခဲ့ရတဲ့အခါကျကျွန်တော်တို့တွေက GP ဆိုတဲ့ဘဝနယ်ပဲအပြင်မှာဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့အရေးချင်းတွေကကြာလာ GP ဆရာအဲ့တော့ကျွန်တော်အခုမှကျန်းမာရေးဆောင်ရှောက်မှုရောလူတိုင်းလူတိုင်းရမယ်လို့မှတ်နိုင်ဒီ GP တွေကိုကြံပြန်နေပြီးကျွန်တော်ကသင်တန်းတွေမွမ်းမံသင်တန်းတွေပို့ချဖို့တော့လိုလာပြီလိုလာပြီဆိုတော့အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာကဆရာဝန် license တွင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင်နှစ်စဉ်ကြေးလေးပေးလိုက်တာနဲ့ကျွန်တော်က license တန်းတိုးပေးလိုက်တယ်နိုင်ငံတကာမှာတော့အဲ့လိုမဟုတ်ပဲနဲ့ဆရာဝန်တွေဟာအရေးရှင်းစစ်ဆေးမှုတွေပြန်ဖြေရတယ်သူတို့ဘလောက်ထိလုပ်ကင်ခဲ့တယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေကိုကျွန်တော်ပြသရတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီပြဟာမျိုးတွေကိုလုပ်မှာတာလဲဆရာဝန်ရဲ့အရေးသွေးတွေကတက်လာမယ်အခုတော့ဆရာဝန်တော့ဖြစ်ပါရဲ့ကျွန်တော်အရေးသွေးကဘာလို့ဆိုစေကန်းဖွင့်တာအစားကျွန်တော်ကဟိုပြောတဲ့ကျွန်တော်တို့ပြည်သူပုဂ္ဂလိကကျန်းမာရေးဆောင်ရှောက်မှုဥပဒေဆိုတာရှိတယ်
ဒီဥပဒေတိုင်းဆိုတော့ကျွန်တော်ဆေးကန်းကိုလည်းဘယ်နှစ်ပြီဘယ်နှစ်ပြီရှိရမယ်မသတ်မထားဘူးဆေးကန်းထဲမှာဘာပြစ်စီးရရှိရမယ်လည်းမသတ်မထားဘူးအဲ့တော့အဲ့ဒီတယောက်နဲ့တယောက်မတူဘဲနဲ့အမျိုးမျိုးကြည့်နေကြတဲ့ခါမှာလူသားတွေအများကြီးရတဲ့ဆေးကန်းရှိတယ်လို့လူသားမရှိတဲ့ဆေးကန်းတွေလည်းရှိတယ်အေးချင်းပြည့်တဲ့ဆေးကန်းတွေရှိရောအေးချင်းမပြည့်တဲ့ဆေးကန်းတွေလည်းရှိတယ်ဆိုတော့
dahulu sebenarnya pada ya ko sejak itu lima, tanah itu pun belok. Kuncian mana, biar orang orang itu bahagian soalnya, di kat ini je sebenarnya, khususnya sebenarnya, kali zaman ini sebenarnya, tapi mizat sebenarnya ini dua mizat itu sebenarnya sura itu, itu ku pada ya itu terbiar, tanah itu tang belok, ni mah dah le, jiluria segan ni tadi kongsi lah. Ada ubul kualiti soalnya, mizat itu sebenarnya family medicine lo korabo, family medicine sura aga. Acha tu kuri lo be, tu kuri dia apa? Jono mian longu cime, mian si siang. Na kau longu cime, na na kau siang. No leben cime, leben siang. Jempa cime, guna nama na long tu kuri siang. Adi jani ma asai ulang jang tu kuri siang. Na teh tu kuri siang. Cakap tu kuri siang. Adi mesti pelar lah, no. Adi di luri ka, di luna dia ku be. Adi yoga, oh tu ye kuih ngah tu kuih tu kuih, kuih biji ni macam tu macam. Luri dia ku kuih yang ni lah. Mian longu cie, mian longu siang dia ku aji tu ku. ก็เจ้าก็เสียเดียวกว่าจีทุกข์ว่ะแต่ข้าน้องข้าน้าลุงว่าทุกข์ก็เสียดีหายดีจะป้องสีกูเสียงของเจ้าก็เลยรู้แล้วไงเพราะไอ้เรื่องจันทร์ว่าไอ้เรื่องจันทร์ว่ากูน่ะมีดาวดูเสียงของสุดเลยทุกข์ก็พาไปยัดทุกข์ป่อแล้วล่ะบ่เนาะไอ้เรื่องดีเสียงว่าเป็นรู้จีไหมสุดเลยลูน่าอุดกูรู้จีไหมน้าอาลุงกูน่ะเป็นอะไรทุกข์เสียงเนี่ยนี่นายบีร์ก็เนี่ยเกลือเขาเลยจันทร์รู้จีเอากูที่เอากูจันทร์กูดามูเป็นไหมไอ้นี่มาตัวอะไรเสียเ
เนี่ยสิน้าเราเข้าในช่วงงบจัดหาไหมเจ้าก็กลัวเลยช่วงงบมีติดที่หาไหมปีจะมาตัวก่อนในที่สุดละก็ดีเสียยี่ทุกคนอยู่นี่นายมีอยู่ลูน่ามาเข้ามาในกูจะจัดทุกปีไหมน้าเด็กว่าที่ทุกคนกูมีอยู่เสร็จแล้วกูจะทำไหมไปเสี่ยวมาไม่ได้ไหมเนี่ยปีมาไอ้มาในกูก็ทำไหมไปเนี่ยกูพยายามอยู่ แต่ข้าน้าทุกข์ไอ้ลูกอันนี้มาคอมพิวเตอร์เก่งลูกคนนี้ย้อนกลับไปส่งบางส่งปีที่อยู่บางส่งวิจารณ์ที่พี่แม่สอนลูกน้าเด็กผู้พิจารณาไหมไอ้ลูกมีอะไรภาษาอะไรคุปปะล่ะที่ภาษาอย่างฮะพี่ดูจะมาไอ้ภาษาอย่างแกคุยเรื่องมาหูผู้เอาเสียดก็ตัวนี้มาแล้วเนี่ยพีเอสเอ็มลูกคนนี้กากวยลูกมือเสียเป็นยังไงคุยเรื่องมาหูผู้ที่แกนั่นเราเสียเป็นยังไงคุยที่ลูกยาเสียเป็นยังไงเนี่ยลูกน้าเนี่ยที่ดูอะไรเป็นยังไงเนี่ยพี่เด้อ
မတင်ရသေးဘူးအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကတင်ကြားရေးဆေးရုံအပြင်တင်ကြားရေးဆေးခန်းနေရှိရမယ်တင်ကြားရေးဆေးခန်းမှာနမူနာအဖြစ်တော့ဒီဆေးခန်းတစ်ခုမှာခုနပြောတဲ့မိသားစုဆံဝန်5ယောက်လောက်ကတပြိုင်တည်းကြည့်တဲ့ဆေးခန်းမျိုး group practice လို့ခေါ်တာပေါ့ဒါတွေကျွန်တော်တို့တည်ထောင်ပေးရမယ်ဒီအပြင်ဗမာနိုင်ငံမှာနေရာတိုင်းမှာ group practice clinic မရှိနိုင်ဘူးဆံဝန်တစ်ယောက်ထဲ4-5ယောက်ထိုင်ပြီးတော့ဆေးခန်းဖွင့်ရတဲ့လုပ်ငန်းဆိုတာအင်မတန်အမြတန်ကိုကျွန်တော်ကအရင်ကြီးကြီးမားတယ်အဲ့ဒီကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကနမူနာပုံစံ5ယောက်ထိုင်တဲ့ဆေးခန်းတစ်ခုမှာဓာတ်မှန်ရှိမယ် ECG ရှိမယ်ခုနဓာတ်ခွဲစမ်းသပ်မှုတွေရှိမယ်အဲ့လိုမျိုးရှိပြီးတော့မှဒါ GB ဆံဝန်တွေပဲထိုင်တာခုနပြောတဲ့မိသားစုဆံဝန်တွေပဲထိုင်တာအဲ့ဒီတစ်ခုရှိပြီးတော့ကြံတဲ့သူတို့ကိုယ်ပိုင်ဆေးခန်းတဦးချင်းထိုင်တဲ့ဆေးခန်းတွေရှိအောင်မယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဗမာနိုင်ငံရဲ့အနေအထားအရ good practice ကြီးပဲအကုန်လုံးထောင်ဖို့မဖြစ်နိုင်တော့ကြောင့်ရှိရင်းစဲအောင်မြင်နေသောဆေးခန်းများပေါ့နော်အဲ့မှာကျွန်တော်အရေးချင်းပြောတာဆေးခန်းများရွေးချယ်ပြီးတော့အဲ့ဒီဆေးခန်းတွေကတင်ကြားရေးဆေးခန်းလောက်ပါမယ်အရင်တော့ကျွန်တော်အတွေ့အကြုံရှိပြီးတော့အတွေ့အကြုံ20 30ရှိခဲ့တဲ့ဆရာအောင်လေးရဲ့စေကံများဟာတင်ကြားရေးစေကံတွေဖြစ်လာမယ်။ဒီတင်ကြားရေးစေကံတွေကိုခုနကဆေးချောင်းသားတွေကခုန6နှစ်တက်တန်းမှာစင်ကြားရေးစေကံမှာလဲတွားပြီးတော့တွဲဖက်လှုပ်ဆောင်ရမယ်။ဆေးရုံမှာလဲလုပ်ရမယ်။အဲ့တော့တင်ကြားရေးဆေးရုံအပြင်တင်ကြားရေးစေကံများတင်ကြားရေးစေကံရဲ့တကူတဲ့စုပေါင်းထိုင်တဲ့စေကံများမှာတို့ကအလှည့်နဲ့တွားပြီးတော့တာဝန်ထမ်းဆောင်ရမယ်။ဒီတော့အဲ့ဒီတော့ကျွန်တော်တို့ကအလုပ်တင်ဆရာအောင်ကတစ်နှစ်နဲ့ကျွန်တော်မရနိုင်တော့လုတ်တင်ဆရာအောင်ကိုကျွန်တော်တို့ကဆရာအောင် MBBS ရဖို့အတွက်တော့အလုတ်တင်ဆရာအောင်တနည်းပေးလိုက်တယ်ခုနပြောတဲ့မိသားစုဆရာအောင်အထုတ်ကူဖြစ်တဲ့နောက်ထပ်အလုတ်တင်3နှစ်တော့ထပ်ပြီးဆင်ရတော့3နှစ်သူ့မာစတာဘွဲ့ပေးရတော့မယ်သူကအထုတ်ကူဖြစ်တော့မယ်သူအထုတ်ကူဒီခုနကျွန်တော်ပြောလို့ပဲပြည်သူ့ကျောင်းမကြီးမဟုတ်ပါဘူးသူဒီခုနတော့ကပြောတဲ့ဆေးပညာရှင်တယောက်လိုပဲ specialist ဖြစ်သွားမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီဟာကိုအတွက်ကိုတင်ကြားရေးနီးကျွန်တော်တင်ရိုးညွှန်းနှားနေကျွန်တော်တို့အစိုးရနဲ့တိုင်ပင်ပြီးဆွေးနေပါပြီတင်ကြားရေးဆရာအောင်တွေထွက်လာဖို့တော့ဆရာကြီးဆရာဖြစ်တင်တဲ့နေကျွန်တော်တို့ကအမေရိကန်က Boston University ဆိုတာလာသင်ပေးတာရှိတယ်။နောက်အင်္ဂလန်ကနေပြီးတော့ Royal College of General Practitioner ဆိုတာ RCGB ဆိုတာလာသင်ပေးတာရှိတယ်။အခု specialist တယောက်ကအမြင့်ဆုံးဘွဲ့ကိုပြောပါဆိုရင်
Tawin kolej gaya buaya lah, boh, no buaya, adi mana buaya boh. Tawin kolej soaga MRCB tu, FRCB tu, no MRCS tu, no nak kaji FRCS tu, no MRCOG tu, MRCPCH tu, no alam ni, kolej tu le kolej ya, raya kolej tawin tak kedua adi mana buaya. Di luar GB mihago, tawin tak kedua adi mana buaya siari, muncul buaya mana. No ada ga MRCGP tu koma boh, no GB mai tu teru ya guna buaya, cukup ni level pihat mana. Lebih besar lagi macam tu, aduh siang ini macam pelan. Air luar ni macam orang pelan letak jam ni. Ini bermakna ni macam MRCGB ya tarik siang wah, ngaya ubah sih. Alam mula macam ABB tu, siang ni pihai macam, pihai macam master web, no master in family medicine. Di bawah family medicine itu, aduh ku baca ya pelan. Tengah ni rumah sakit tahun ni laut dia ni tu di mana ni pah macam, biar sekarang macam macam ni blue ham ni, no biar macam siang ni aduh ku siang ni blue tua pah biar. Belum mungkin orang ini jono sudah biang kudara, lebih malay, berceh makuk si biang juga malay. Aisyah ni jono malu lah bi. Ada agak tak kedua sama orang jono orang family medicine itu postgraduate bo, no jono belon master mahatik bang boleh itu kupi lagi biar cukup boleh terlu yar. Tapi macam si yang saya siang ni, ane di di mana yang ni siang ni, di di mana kolom biang terlu apa pilihan. Ayo, si yang saya siang ni, ane itu kayaan sama jono tenjai. Seyong ni, tengah ini seganyi guna beres siang ayah laut thayne group practice clinic pun biar me training center bawa, no terus dia tengah thana hari. Biar mana mion ni seni mah, mion ni siang ni ni dua per biar tengah ini dia mian lewat me. Tengah ini masih biar ni siang sura ha lifelong learning lu kau, tetapi long swam biar lila ni ame baca ya. Aduh yang jono ram, mian lila mion ni siang ni ni tengah bi me, mion ni siang dua mah pun ni GB siang ni ni tengah bi me. Tengah di tengah ni amat amat di biar tu habis jomah jono ram. Tahunnya jadi ke siapa dia? Mereka yang ada ludi itu license dan topi mereka. Sama lulusan lalu mereka sama lulusan di tempat ni kita tapa le, di luar luar ni lupa le. Di bawah jangan orang mula ni macam ni siang orang dia tu, jauh ni tu nak kasih topi mereka, topi siapa yang amat belau yang mereka. Di mana topi lah? Di mana topi siapa yang jangan sekian license tenek kama, license dan topi lah jangan cip. Di luar siapa yang siang ni terus ludi ludi ni, lupa biar pen ni, tempat ni jangan mereka. Biro mana kah? Negeri ni tuan ni macam solusi. Guna biro ni, seorang mah pion tu ni luna ni, kau luna awak cik awak lah macam. Jadi segan ni, terdeli ni. So bawa segan terdeli ni ha, kerja ni terlom, najis ni terku, tu dia ni kerja aku ni segan pun luar ni. Ada ni jono, semian ni amek. Di luar ni gua dah DPC DPC jodoh amek. Anak orang keluarga mitas ni amek. ECG pada amek. Nalung gua, alam ni jono training ni pelai macam mula ni sema. Dah ni gua jono orang ane tu mah, jono kong kong lu pelai ni. Di siang ni ha, alam dengan ni terme. Alu jenis ni pi labi, zaman ni le pata labi solusian. Mula ni semalam jono pesen pelai solusian. Ho biar ni, yang orang siung ini, tangi siung ini, pada siung ini ciri malah terus yang meluruh bo, no. Alu dah dah kah bahal walai solusian. Zaman ini seni ko, awci mah ludaian ni orang jono luda. Nampak ni kalau tuah orang degam mulut luama. No tu si malah luna toro memang bila tu siang mah yang pelai, pelai biro mah, nalong su tuah bulu tuah pelai pelai tuah lanjung bima. No, guna cakap aku tahu soalan luar tu lanyo bermain. Tua siapa ni? Tegak mulu sanggup aja. No, siapa yang kanser mah tu lah yang type siapa ni? Yoga, ada ibu aku orang tu kubeh, tu luar cime, tu luar yoga ni macam ni. Pisi pisi ada tu luar pita macam soalan tu luar aku orang awak cime luar tuan. Ada ibu aku sih mulai luar tuan. Nada si yoga, si jo yoga itu lewe mah kubeh, tu luar insulin ni thom eh, si orang mah thom ni dah muda bermain, tu luar ni dah mulai sumpah tuan ni. Di itu pihon ni tu itu ni tu luar si malu bini ni macam, dah tu luar type siapa ni luar. Nampak macam yoga kagui dek payah, no? Nampak macam cipta lah macam yoga tu, cuci mi tasi macam yoga tu, sesebi macam. Nampuan ni cipi ya cipta, tu sesi tu ayu esai lagi. Biro macam mana continuity of case lah, selle biro kuda ni nari. Nampak ayam kuda ni nari nari. Bila tu siang ni aluha, luna aku golong cipi biro. Tu ya bila tu dah macam cipi siang ni apa sebab? Kalau bila tu siang, bila tu itu sengsang ni macam bila tu siang ni macam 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 apa macam bila tu siang atau ku siang ni apa? Lupa ya, ayat cukup baca ya kalau guna biasa lupa. Kami ni tuan luna jago, baru bilang macam petra aku belum pandu pun. Oh, sejak seorang mati ni orang orang cenderung, ha luna sesali tahu tulah baca, kalau seni si ini maybe jo cenderung orang sama piye ni. Sekarang cenderung kami ni cenderung belum maybe ni. Betul tau, guna ya ni sebenarnya cikang itu tunggu biasa luna joshi yang belum jambe maybe ni. No tu si ini belum soal maybe hari sib maybe ni. Ada mahu jono, nampak kuda jago blue beam le, berci mah piang kau mle, ada awci mah luna tiju mah. Nampak tu sel biar sen ada, sen wah sen ada, sel kuda beam le. Ini yang aku nak semua ten, tiga ni itu terus biar jono kau le jena aku tong di le, beli dia kelu kau lah, no. Air lupa ni ada di le siang le, tengah biar me. Kena aku tong le tengah biar me. Air biar lupa ni lusi, time dia cemai seni dia piang le tuan me. Oh, tengah ni lambi biar kuni me sa awci mah, dia lusi ni dia pih tuan me.
dah ha jono bida tu siapa ni? Tahu tak bawa apa? Oh, cukup siang dia si tua piala itu si long ni si lau, tapi yang ini tau ni ada luna sih. Di sini mah adikan luar dah bahal, bida tu siang macam piang cipi macam. No, ayo bida tu siang dari piang cipi macam, cipi rumah bida tu adikan luar, cang hari tu bayar ni tu lebih macam, cang mai tungsi ka, aku yau lah macam. Di luar dah bawa siang mari ni, di luar cipi bok bida tu siang ni, puai puai bia, yang ni siang bawa macam. Ia perlu dia ni biar cili ku seni cili papi me. Dah usia ni amat biasa me. Dah mana usia ni ada lulu me. Usia ni ha, gua dah solusi. Gua bayi segan, tak gua punya sura kah. Si tua biar pasang juga lulu yang mien ni de. Ado, si gua bayi segan punya siari kau longo. Si lulu amat tua me, malu amat tua bu. Kau gua si sura tua gua tua me. Kau gua si tua lulu segan ni macam orang biasa me. Nau cecah ini no, GP sura biar gua biar. Family physician specialist pun no, family medicine specialist lo kau ni usia ni be. Pilih lain time biar mian ikan gua me. Alu muda, jangan lupa. Tapi ye, bila tu sebenarnya, mana dah macam solusian? Pemandangan ye, jamai senang pialai umur lah, macam. Kuna pialai jamai tungsi dekau. Siu ni mah pih masa. Kuna tengah ini mana, cibi siang macam ye. Kuna tu ruh aji tu, mian mari mah lupa macam solusian. Lulu tu pun beti yang macam. Agu jamai dengan orang suka uzang bih suai ni de. Universiti he coverage ha. Jadi jangan cibi dekau cekam bijo, mana ingat bijo. No outche mah jangan tengah macam. Ayo, segu dah ye seni jia. Oh, macam mana modal punya? Decentralized loh korang, awal cium senjata macam, awal cium senjata macam, awal cium lulu jom ni ada yang macam, ada macam dalam jangan orang nak tahu ni, tungsi macam, luaran luaran, apa nong cuita apa pun, segu dah kau yang sih. Nampak jangan macam orang ni tanah ni, jangan orang macam pih de, luaran luaran, ada tangsi ni naik, luaran luaran, anak yoga, payah, kengui ye, jadi cekuk jangan orang minat macam pih balik, jadi cekuk guna korang luaran ada tangsi ni naik ni. Lurain lurain, naya juga, biar kengoi ye ko. Spesialis tu, ibe lulu meja lah. Bisu jamai, tuku de, bisu jamai penyah sih ni, ibe lulu meja lah. GB de pangai boleh lupa le. Guna pula, bida tu siang, pi awang cero la, ye tu de, moment ni nani, baby lo, bida tu siang, sore dah. No, luna ko, lulu cime. Jo, ko engah lo macam cero. No, tuku ko, ko engah lo cime. Luna ko, lulu cime, cero lo, kali luji, ada cie ngai de, yoga bangsung. Kanada juga fitnya yoga, Nada sih fitnya cuci rosi jual yoga ni. Dari kongsi kami dah tu siang ni, nain kuda pemain soal, jono nain ni jamai seneji, tujuh yang ni lah. Primary care reform lo korang, awce masih je, cikang jamai seneji sahaja reform lo kuah mah, awmi memfitnya jang, jono sunyi tinggal ya.